Loggerheads yw enw'r ardal yma, chydig i'r dwyrain o'r Wyddgrug, ond sdim rhyw lawer yn gyfarwydd â'r enw gwreiddiol, sef Rhyd y Gyfarthfa. Nawr, un esboniad ar lafar gwlad am darddiad yr enw yma yw bod merch y brenin Anwfn wrth ddyn y molchi wrth yr hyd fan hyn pam gwrddodd hi athywysog. Nawr, canlyniad y cyfarfod yma yw bod hi'n esgor ar efeilliad. Rhyd y Gyfathrach, felly. Y cynnig arall yw mai yma arferai porthmyn groesi'r afon Alyn ar y ffordd i farchnadoedd yr Wyddgrug, ac y byddai'r cŵn yn cyfarth i annog yr anifeiliaid drwy'r dŵr. Rhyd y Cyfarth Fan sydd yma felly. Dau eglurhad tra gwahanol, a sa'n siŵr faint o wir sydd yn yr un o'r ddau. Ac wrth gwrs, sdim un ohonyn nhw'n debyg i'r enw presennol. Loggerheads. Yn y 1730, pan oedd cloddio ym mymwyn arbennig yma, plwm ar ei anterth yn yr ardal yma, bu gwrthdaro chwyrn am yr hawliau i'r mwynau yma rhwng y teulu Grosvenor, oedd yn berchen ar hawliau i'r mwynau yn Llanferes, ac arglwyddiaeth yr Wyddgrug. I'r Wyddgrug geisio dro ar ôl tro i ennill hawl dros wythïen gyfoethog o blwm oedd yn croesi'r ddwy ffin, doedd dim datrys ar y sefyllfa hyd nes 1763, pan oedd grandawiad yn Llys y Trysorlus yn Llundain. Wedi deng mlynedd ar hugen o fod ben neu at loggerheads, penderfynwyd o blaid arglwyddiaeth yr Wyddgrug. A penderfynwyd mae'r garreg yma, carreg carn March Arthur, oedd y ffin rhwng Sir Fflint a Sir Ddinbych. A dyma'r garreg derfyn hyd heddiw. Yma mae Parc Gwledig Loggerheads. Gweledigaeth cwmni bysiau Crosville yw'r parc, yn y gobaith y byddai twristiaid yn heidio yma. Ond nid parc gwyrdd a ffrwythlon brynodd y cwmni yn ôl yn 1926. So'n bod yn hel plwm o'r ardal yma am digon amser. Yr 19fed ganrif nath o rili bigo fyny. Os ti'n nabod yr lle, dwi'n meddwl cymaru fe heddiw de, efo'r holl tyfiant a'r llys yma. Ydy'r coed ma wedi dod nôl yn naturiol? Yndyn, ond hefyd, dwi'n meddwl, mae pan nath Crosville brynu yr lle rhyw gamlynedd yn ôl o'n. Mi nath nhw'n plannu lot o coed exotic hefyd. Reit. Gan ti bod yn llirio rei heina o'n, actually, achos dyn nhw'n naturiol i'r gwlad yma. Na. Mae sôn am naturiol ac annaturiol, mae rhaid fi bwyntio allan yma rhywbeth rhyfedd iawn fan hyn. Yr afon Alyn, ie? Ie. Dwi'n gallu glywed ond mae yn diflannu rhyw ffordd. Does dim afon i gael awr fyna o gwbl. Beth sy'n digwydd fan hyn de? Afon, dim afon. Ie, hollol. Mae'r afon yn rhedeg dros Carreg Calch. Mae gen i llwyth beth yn galw fel fishers a cracks. A wedyn, pan mae'r afon yn isel fan hyn, yn jyst yn diflannu dan y ddaear. Yn ystod yr oes pan nhw'n trio cael hel'r plwm, mi oedd hyn yn problem mawr iddyn nhw de.